Hello, i le ngaihte na dam tek uh hia? Welcome to my first vlog video. Tada! Tuna laitak pen zingsang nai 8 hi na maw, a tho phet hi na, tuni pen movie en ding a, tuni pen ka off day hi na maw, movie en ding a pai ding cih ka ngel hi na. Tua movie ken mu nuam lua mahmah e, a mentami nu pen South Indian te hi mentami hi na, ken nak deih lua mahmah e maw, i thuai sa lua deih lua. Tua ciang menta pa zong bel ka deih khat mah hi na, tua pen nidang pek pana et sawmsawm e, a kilah cil pek pana maw. Ai hang a hun ngah thei lo kai ciang a, tuni off day ciang a no teng tawh video, movie en ding pai ding cia ka gel hi na. Ai hang a movie kilah pen nitak nai 5 le minute 15, minute 45 pek ai ciang a en sun tawntung hun nei ciang a maw. Inn teng puah khawng kipan masa phot ni na. Puah ding teng khempeuh manmang sitset ta na, kisil zong kisil khin sitset in a, sun 11 bang hi ta i ciang a zingan nek hun ta, pai vo, zingan bawl ni. Tuni pen zingan a ding a hi bawl ding instant pasta maw. Ei bek i om ciang an nek tha suak lo lua. So breakfast is ready. Let me eat my breakfast now. Ka movie et nop pen animal movie a ci hi na, cinema hall a Yoh Shin Yong, Yoh Shin Yong kici maw. Yoh Shin Yong a pen 1st December a ki-release hi na, tuni pen 26 January hi ta i ciang a Yoh Shin Yong kei cinema hall kei kima omte a kilak nawn lo e, tua pen mun a kilahna mun hi teng pan gamla mahmah hi na. Netflix a en mai ding maw le cih khawng ngaihsun in ai hang a, a screen golpi tak a mu ut kaih ciang a pai mai ni aw. Pai mai ni. Kithawi khin sitset ta ngei le, pai ding a ready ta. Ka kilawm hia, ka kizep dan ta. Nai 2 hi pan. Nai 3 sung bang ngak kul lai ding. Nai 3 sung bang hi ding ka le. Nai 3 sung khawng hi bangin lum zilzial phot dih ni. Pai baih ziau ni na mall sungah vakvak. Mate. A pualam vot lo ding ai ciang a kawt silh ding cin cin ding maw. Pai vot le, pai ni. Pai dede tau ngei le. Tua ciang hih movie pen kum 18 tungsiah bek i et theih ci na maw. India valid ID card i puak kul ci maw. A mangngilh ka kisak le mangngilh lo bilbel. Ci dan khawng ei. Lim vang ngai no. Tua khat lo a mual za tam in hal, ngaihna vang kong ngai luan man mual za. A phual tung ta hang ei le, hih mun hi ei maw, i et nading pen Mall 51 a kicihna hi. A sungah lut phei ni ei le. Aw, tuni India Republic Day mah ve tun. Hih a zepnate uh ka muh le ka phawk pan ve leh. Republic Day uh hi ei. A mall sungah lut phei ta ing ei. Ha? Security check om lo maw hih tengah? Lamdang sam ei maw, security check om lo pi a. Mi khat khawng in bom pua hen la, bom khawng kipuak khamsak le lau pianpian ta ngei kei bel hih teng. Lungmuan huai het kei. Aw, aw, security check hiam mah ve le mate. Ai hang a bang hang kei hih teng pan lut ziau thei ka. Hia security check om in kei pan lut ziau thei. Where, where, where? Where is the movie hall? Movie hall के लिए कहाँ पे? जी? Movie. Movie? हाँ। Movie second floor पे है। Second. अच्छा। Aw, kah lei diam nawn lo pi. Delhi ka tungah tuang to mai ni aw le. Cinema hall mun tung ta hang ei, hih teng hi ei. Legend Cinemas. Ai ve maw cinema hall min pen. Hih pen hi movie pen et ding ngaklah la ta ing ei. Happy Republic Day. A movie hall sungah lut phei ta ing ei le. Namaste. Happy Republic Day. I'm fine. Thank you. Okay. अच्छा, अच्छा। Cinema के employees है। Okay, okay. A mun dang tawh tehnan bel man tam pian mah na ven ei hang, professional mahmah ei maw. A guest welcome dan khawng uh, mun dang ah zong bel welcome e, ei hang hih dan a hih satsat lo maw. Ka movie kipan nai lo dei ciang ngak ciancian ka mai zum simsim. Mi lawm kingaite, couple te maw, movie en ding a room en hun nuam zang ang pai kei pen kei bek tu liau lo kai ciang. A hatah lo na le hatah sa pian kai ciang ka mai khawng zum pianpian e. Kilut thei ta ei le, lut phei ni le. Huh? But some people. Excuse me, four screen is already open. अभी कोई जा रहा था अंदर, लेकिन नहीं खोल पा रहे। अच्छा, okay. आवे बिन बुलाए मेहमान। Okay. Okay, E4, E4. It was here. It's gonna be my seat. बनाया है समृद्धि, संस्कृति और भक्ति का वैश्विक केंद्र। महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अयोध्या धाम जंक्शन, भक्ति पथ, धर्म पथ, राम जन्मभूमि। समझा bro? Bank of Baroda. Yes, bro. Everest गरम मसाला, घर बुलाए जल्दी। One more drive. Holding hands, we build together a better, brighter tomorrow. It's a big achievement. Congratulations, beta, on the Cochin deal. Well done. Papa, it's my birthday gift to you. Well done, putra. Thank you, Dadaji. चलो। क्या है इसके साथ? घर से निकाल दिया इसे और शादी तोड़कर आई है। घर पे झगड़ा हुआ? मारा तुझे? ओके? फीवर है? बुखार है? कार्तिक। पार्टनर से पूछा कि उन्हें क्या पसंद है? समझ आया कुछ? ऑलवेज अपने पार्टनर से पूछो। India's number one. Movie man ta ei, ciah ta ni le. Kai ta hang ei maw, nai 9 le lang bang hi ta ziau. Nitak kan dan khat hi a, ne kul limlim ding, inn tung leng lah sawt ta ding in, ihmut suak lo ta ding ahih ciangin an duh tha suak nawn lo deih ciang maw. Hih sungah ne ding hi a, ahih hang lah an kician dan om tuak lo a hiah. A movie hall pana a pusuak lian khita hi ngei le. An sai zon kul ding, an sai. Ka pai cil nai a maw, ken hih teng nidanga kei pai ngei nai lo ve. An sai ding dan khong lah om vet lo pi, puan khong bekbek om hi lo maw. Can you be my Valentine's? A pualam vot lo mahmah ei. It's very cool, oh my God. कोई अच्छा रेस्टोरेंट है क्या भैया? नहीं है, यहाँ पे रेस्टोरेंट नहीं है। Hih tengah an sai kician om lo ci mawk ci leng, hih tengah street food dan khat, sai neu khat kihong lai, hih tengah nek ding zong mai ni aw, a mun dang pai ding ci leng lah, nai 9 le minute 40 hi ta, an sai khong pen nai 10 a kikhak mang ta i cia maw, hun om nawn lo e. Let's go and ask something. थोड़ा खट्टा मीठा रहता है। तो डबेली एक दे दीजिए। कितना मीठा ज़्यादा है क्या? नहीं, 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 मतलब कि अच्छा। A lim tuak mel om vet lo e maw, hih ka late nek theih le an mahmah lim mahmah lo hi a, dabeli a cih san dih ni aw tuni. So cool. Ai tak hi a pualam vot lua. Ka movie bel hoih lua, a story muh nop lua e maw, zong siam lua e. Om tak, a taktak tawh kibang lua. A story pen hi dan e, a tapa in a pa it lua mahmah in a, a pa ding, a innkuan sung ci ni, a sanggam a nu le pa zong, a pa zong it lua mahmah in a pa ding a na si ngam maw, mi that ding om le zong that ngam ci dan khat e. Pa le tapa i, a tapa in a pa itna story dan pian hi na, a pa pen ama i nasep tawh buai lua ci dan maw, a pan pen sum le pai thupisak lua maw, status cih khong thupisak lua ci dan khat hi na. Cab zong ka book kul ding ai mah ve, ka order ngak laitak hi ngei. Hih pen hih bhel puri ei leh. Ne dih ni ei, khatvei zong ne nai lo e, ka nek cil nading bang a ci hiam a, a ci a lim peuhmah hiam. Khum pian in thuk pian ci uh hi ven. Lim sa mel kei sing e. Duh het keng ei hi bel. Mi kuamah om nawn lo, zan sawt ta lua, ka mawtaw lang tung nai lo. Inn ciah kik dingin pai dede ta ing ei. Dai lo ta, zan mi tawm pian ta, lauhuai simsim ta. Nai 5 le minute 45 kipan pen tu nai 10 bang hi ta. A pualam a nai 1 bang hun a bei dan ahi ve mate. आपको ठंड लग रहा है क्या? हाँ, हवा लग रहा है ना, थोड़ा हवा लग रहा है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैंने कैप लगा लिया। ठीक है, ठीक। दूसरा देश होता है। दूसरा देश है? हाँ, इंडियन चाइना का बॉर्डर होता है। अच्छा, अच्छा। मैं तो यहीं रहता हूँ, मुझे कहाँ पता चलेगा? अच्छा। मैं तो गया भी नहीं हूँ इतना दूर। ओके, ओके। दिल्ली से बाहर कहीं नहीं गया? नहीं, मुंबई और पूना तक तो गया हूँ मैं। गुजरात, मुंबई, पूना, जयपुर, ये तो देखा है। इंडिया से बाहर नहीं गया अभी। मैं तो गुजरात, मुंबई नहीं गया, सिर्फ दिल्ली में। आगरा गई हो? नहीं, आगरा भी नहीं गया। मेरा गांव आगरा में ही है। अच्छा, आप आगरा का रहने वाला है? हाँ। अच्छा। ताजमहल? ताजमहल के पास में है। Thank you, भैया। Okay. Good night. Good night. So, guys, I am reaching. हाँ? अच्छा, अच्छा। Did I forgot something on the bed? No. I feel like I forgot something. I don't know why. Inn tung taktak ta ing ei le lawmte. Tuni no teng tawh i kikholh nuam mahmah ei, ci kei se. Lau pianpian keng ei, hoih tak kai mu thei mawk dia. A kithah dan uh, nasia thei lua a ngawng khong at, at in a maw, a taktak tawh kibang lua hi a ngawng at, tantan khong kibang tua mun bang en ngam lo ka mi. Ka mit hum kei. Kum 18 tungsiah bekin en thei ding a cihna pen ka ngaihsutsut ciang en a sexy lua ding hang hi vak ci ziau e. A menta pa hua a thaulani nu tawh a lupkhopna tawmkhat bel sek i hi dah tangguak dan pen a lum uh in tua bek hi na. 18 tungsiah bekin en thei ding a cihna pen a kithah dan mahmah uh zong e, ngampai lua maw. Naupangte khawng in mu leh khawng tuhkhuh thei ding ahih ciang a cih dan. A menta pa lusu maw, menta maw, lusu la hi, menta la hi cih dan khat. Ha, tuna kihah siang ina ihmu ta ning ei, ihmu suak luai, kigim luai. Ai hang, nop mahmah ei, tuni kikhol. Ci kik lai lau maw. Nidang peka bang hang hi dan a bawl lo ka bang ci sim kei hi lo ka ia. I tangkai khawng i sak pia lungkhawi len pen ciang a i camera hong leng pen. I no khami khat tawh kithuah dan a kingaihsun e pau ina, ei le ei bek kithuah dan a kingaihsun vet lo e. Nidang peka bang hang hi lo ka a ci kai ve. Tua hi na lungdam mahmah i video nong etsak man un, mai kal off day a kimu kik ni ei. Bye bye, love you all.